Nanging napa ya kéto nah? Kanggoang musik misi musik gendingan. Cara ancruk jeneng sih. Selem-selem manis, manis cara buah manggis, manggis. Yapin selem kanyang ibu é manis. Wow. Bajang idang. Apa bajang? Pujaan hati. Hati. Setata girang. Setata beli. Sayang, oh sayang. Oh, beli sing juari ngorahang isi hati. Ada rasa kangen, kangen sing ada rasa rindu. Rindu jak di sesai gelahang beli. Adikku bajang beli berdua. Sedeng lunga. Ujang. Yuk jalan mamitra. Saling serahang dan saling gelahang. Hidup sing bahagia. Dek itu anak. Sing suud-suud suudang. Sing emet-emet suudang. Suudang. Sing suud-suud suudang. Sing suud dia gamelané. Karoan. Kéngkén. Karyané. Yah, ibing. Metu. Sing idang parkir, sing idang. Cang tuh. Kawan ci cang dija parkir milu tangkil mai. Dija? Di Bon Biu cang mai. Di Bon Biu? Al. Nu paak tuh. Paak kéngkén. Tuh pantes di Bon Biu nu di Gianyar ci parkir. Wéh, ibi cang mai macet. Kadi ke Besakih macet. Cak apa hubungannya Besakih kan dini? Tuh, cang saya ngerti di Besakih macet, ini macet. Pecalang terus, ya terus, Pak, terus. Dija dia parkir, terus, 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 terus. Dija terus, terus nepukin pecalang, cang. Angkat tetep dong Bon Biu, cang, nepukin pecalang. Kewalahan pecalang jak 30. Majaga montor-montor. Oke, iya, ya, ibu, ya. Jumah cangé ada sing nak kéné ke pura. Jumah di Klungkung ada sing nak kéné ke pura. Dini nak ada macam-macam. Melengis. Dini penonton kan kelas-kelasan, negak. Oh, gitu? Dari cara duduk kita tahu termasuk tipe apakah ibu-ibu di sini. Oh, cara duduk tahu? Ah, ini bedur VIP ada. Ini berekonomi kelas medudut. Yén VIP luung nyaman, nya ujan idongan. Yén dini ekonomi naon, dija, Iya. Asal begatel nyanan beténé berkini becak becak. Salah satu ekonomi paling. Oke. Tapi cara duduknya ketahuan. Ketahuan tipe apa ibunya? Ya, asal ada mabalih kéné seret. Ini jang 5 menit. Artinya tipe apa dong? Tipe wanita properti. Artinya? Melindungi propertinya. Oh, melindungi propertinya. Yén ada wanita negak maluan ngalih adegan, nyédér. Nah, cara jero mangku. Nah, ini termasuk ya, tipe penonton. Penonton yang kreatif. Kreatif. Nyanan krekné kumat inovatif ya jeruk, jeruk. Oh, nak paman mesedehan. Nah, yén ibu ini ki marlung. Nah. Niki termasuk wanita relatif. Relatif, ya? Nyanan belelen rela untuk diintip. Ah. Sing dadi kéto. Sing dadi melecehkan seorang wanita. Maksudnya? Yé. Zaman Dwapara, waktu Ramayana, Déwi Sita tuh. Oke. Kujangé tuh, paling jak Rawana. Benyah Alengka. Tuh, juangé. Suba kéto Mahabharata. Mahabharata. Déwi Drupadi lalung ina. Lalung ina. Benyah Korawa nih. Karena wanita. Karena wanita. Oh. Wanita itu seorang ibu. Ibu insan budi yang utama. Tawang ci. Ibu insan budi yang utama. Karena ada perbedaan ibu-ibu zaman dulu dengan zaman now. Zaman sekarang. Kéngkén. Oh, yén ibu-ibu zaman dulu né lingsir-lingsir, pidan makiré ke pura, ada petirtaan di pura, matakon ke pisaga. Eh, Mén I Luh, Mén I Luh, Mén Jantuk, Mén Jantuk, ba ngelah wowohan apa kal aturang ke pura? Itu takoné. Itu. Oh. Yén jani ibu-ibu zaman now, nah, Bu Agung. Zaman milenial. Lén petakoné. Eh, Bu Déwi, Bu Déwi. Eh, Bu Mia, Bu Mia. Bu Gék, Bu Gék. Bu Gék, Bu Gék. Nanti ke pura pakai kebaya yang mana ya? Kebaya apa tuh? Kebaya, padahal koné ngelah aturan deh. Itu perbedaannya bin lén jani bin. Lén, ya. Ini ibu-ibu zaman pidan, ngelah oka cenik, kebus, panes. Okané panes, ke tegalé jam 12 peteng ngalih sembung. Oh. Ucek-ucek atu Betara panak tiangé kebus kadangin tiang sembung pang seger. Jeg seger langsung. Oh, jeg seger. Oh, yén ibu-ibu zaman sekarang lén. Kéngkén? Kebus okané, Hah? Bo 40 derajat Celcius. Wih. Paling galeng di bed. Oh, Papa, HP Samsungnya mana, Pa? HP Samsung, Samsung. HP Samsungnya mana, Pa? Nyemak HP fotoné, fotoné panakné, ceklek. Upload deh ke Facebook. Iya. Duh, kasihan anakku lagi sakit. Oh, kenapa nggak tahu aja itu dan ini? Ah, man doa. Doa. Man komen. Komen. Dajan umahné cocok. Apa tuh? Cepet sembuh, Dek. Oh, kan artinya ada motivasi. Dangin umahné cocok. Oke. Minum obat, Nak. Oh, biar lu terus man motivasi. Delod umahné cocok. Oh. Biar bisa sekolah besok, lo. Semakin bagus tuh motivasinya. Dauh umahné be sing cocok. Apa? Lén komen. Milu komen? Komen. Apa? Amor ring acin dia kan. Itu sing cocok sanget caranya. Begitu caranya. Makanya iraga bijak menggunakan media sosial. Bener. Jadi apapun tidak boleh lepas dari handphone. Tidak boleh. Dari pidan baru bangun. Bangun pagiku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Jadi lén. Ya kan? Bangun pagi ku hamil handphone, tidak lupa buat story. Biar kan mesikat. Ada sing nawang mesikat. Nak mula zamané kéto, yén ipidan aké cerik-cerik, tunéna masuk, sing dadi ngaba HP. Oh. Suba kéto pandemi lantas, sing banga masuk, harus ngelah HP. Oh, kéto zamané. Jadi kan ruwet nih. Nggih. Beben kembali 100% lah ya. Jadi tengai-tengai bangun panak cang kéto masih jumah. Wah, lebih baik daring lah gitu, guling jumah. Sudah online nggak? Apa offline? Udah, kayaknya tiap hari online, asal bon, bayarnya lain-lain. Lén lu nak sakit adanya. Jadi kan kayaknya karyané luwung apa penyebabnya? Karya gedé. Karena dini Angga Puri lima hal dilaksanakan. Oh, lima hal. Lima hal. Apa tuh? A, I, U, E, dan O. Oh, A, I, U, E, O. A. A. Angga Puri ngamargiang sané madan agama yang kuat. Agamanya kuat luar biasa. Kenapa agama kuat? A, I. Karena ada I. Apa tuh? Intelektual ida dané dini luar biasa bagus. Intelektualnya tinggi. Nah, yén be kati ngidang intelektual bagus, kati A, I, U. U. Apa tuh? Utangnya harus bayar. Ah, itu nak utang usaha. Usaha untuk nangun karya. Ya, karena ada sifat E. Ya, A, I, U, E. Sifat empati, peduli, madué parhyangan. Empati. A, I, U, E. O. Semeton Angga Griya. Angga Puri. Angga Puri, oke di mata masyarakat. Oke, tepuk tangan. Angga Puri yang oke. Ya, oke. A, I, U, E, O. Dong tuh. Tapi ya mun sing ngidang nyalanang A, I, U, E, O, bang, O bensin. Apa? O jangan. Apa dong? Oyongan ibané jumah. Cing wang-wawang. Apa sing ngidang? Ini Angga Puri itu termasuk keluarga yang tati tu teto. Tati tu teto. Ta. Ta. Tanggung jawabnya terhadap parhyangan dibuktikan dengan karya. Angga Puri. Tati. Tindakannya nyata, makanya ibi karya agung luar biasa. Oh, tati tu. Tujuannya cuma satu, pang iraga raket masemeton di puri. Oh, tati tu te. Te, te. Te. Te itu te. Te. Tepat sasaran ngundang bondres, LPD ci mabayah, LPD cang mabayah. Tuh orang tuh. Tati tu te. To. To. Berarti Angga Puri termasuk top di mata masyarakat. Iya, ya. Tati tu teto, Lung. Halo. Tapi yang mau ci sing ngidang nyalanang tati tu teto, bang to ben sih. Apa dong? Tongosang ibané jumah. Ayo tongosang. Aja dong. Jadi kayaknya rasa bahagia itu apa? Nak rasa cinta Angga Puri kepada parhyangan, pada semeton. Gitu, nak. Berarti cari lagu. Lagu. Iraga harus ngibur dengan lagu, lagu cinta. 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 Tahu aja? Iya. Lagu CINTA. Nyeng lah tuh. The Bagindas. Oh, The Baginas. The Baginas. Baginas nanti memperanakan polone bungut saya. The Bang. The Bagindas. The Bagindas. Nah, CINTA. Mencang jaman. Cin translate ke bahasa Bali, ada nak lingsir-lingsir. Oh. Sané lingsir, pang ngerti masih. Ngerti. Ci bahasa Indonesia, ya, cang bahasa Bali. Translate. Nggih, Ida Dané sareng sami Angga Puri. Saksikan lagu Cinta, ya. CINTA. Yuk. The Bagindas. Yo. Oke, lagu Cinta. Ya. CINTA. Ya, siapa? Eh? Cang bahasa. Ci bahasa Indonesia, cang bahasa Bali. Yo. Oke, siap. Lagu Cinta. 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 Yo. The Bagindas. Ya. Cinta. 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 Terus ci Ci bahasa Indonesia. Cang apa? Cang bahasa Bali. Cang translate. Ajak Bali ini. Ajak Bali. Lagu cinta. Cinta. Cinta kepada Parhyangan. CINTA. Yuk. De Baginda. Sing kéto, bén pidan cang magending. Men ci sing magending-gending. Ci apal. Apal. Nah, cang kéné. Nah, cang bahasa Bali. Yuk. Lagu cinta. Bén terus kéto.